Perú quiere gastar miles de millones de dólares en aviones de guerra, pero hay una pregunta que casi nadie está haciendo: ¿realmente los necesitamos? La posible compra de aviones F-16 ha provocado una crisis política, renuncias de ministros y tensiones internacionales. Pero más allá del escándalo político, existe una pregunta mucho más importante. ¿Tiene sentido esta inversión para el país? Actualmente, la Fuerza Aérea del Perú opera aviones que en muchos casos tienen más de 30 años de antigüedad. Esto significa mayores costos de mantenimiento, menor capacidad tecnológica, menor capacidad de defensa aérea. En términos simples, la flota aérea peruana se está quedando obsoleta. Y aquí aparece la propuesta de comprar cazas F-16 modernos. El proyecto completo podría costar miles de millones de dólares. Y no es solo comprar aviones. También incluye entrenamiento de pilotos, mantenimiento, armamento, soporte técnico durante años. Es decir, no es un gasto único, es una inversión gigantesca a largo plazo. Y aquí comienza el debate real. Quienes defienden la compra dicen que es necesaria para la seguridad nacional. Argumentan que todos los países deben proteger su espacio aéreo. La tecnología militar avanza rápidamente. Quedarse atrás puede ser peligroso. Además, la compra fortalecería la relación con Estados Unidos. Desde esta perspectiva, no comprar los aviones podría ser un riesgo estratégico. Pero los críticos hacen otra pregunta. ¿Es esta la prioridad del país? Muchos creen que ese dinero podría invertirse en salud, educación, seguridad ciudadana, infraestructura. Y ahí nace el gran debate nacional en Perú: seguridad militar versus necesidades sociales. La compra de estos aviones no es solo una decisión militar. Es una decisión económica, política y social. Y ahora la pregunta es para ti. ¿Perú necesita estos aviones, o hay prioridades más urgentes? Te leo en los comentarios.